Tes, halo. Tes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wa bi'afwihi tughfaru dhunubu was sayyi'at. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ingkang kula hormati sesepuh sekaligus Ketua Takmir Masjid Taqwa Muhammadiyah Sedayu Lawas, guru kula, senior kula, Bapak Kiai Haji Ahmad Ahzab. Ingkang kula hormati Bapak Dr. Andes Lupis Salam selaku unsur pengurus takmir Masjid Taqwa, Bapak Sutrisno, Bapak-bapak Ibu sederek ingkang kula hormati, ingkang boten saged kula sebut setunggal-setunggalipun. Ugi ingkang kula sumerapi Bapak Haji Ali Masyhuri. Niki nggih tiyang sendang. Pak Lubis niku nggih tiyang sendang. Dan kintir lan sendang. Tapi menang mergi bojone niku katut mriki. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh sedaya, kula ngraos bahagia, syukur alhamdulillah saged pinanggihan kalian Bapak Ibu sedaya wonten ing masjid menika. Keranten menika termasuk acara silaturahim. Silaturahim menika menurut hadis Rasulullah hikmahipun inggih menika nambah umur, nambah rezeki. Terus menawi niat kita inggih menika menjalin ukhuwah, menyambung tali pasderekan niku insyaallah nambah kanca, nambah bolo, niku ndadosaken manah kita seneng bahagia, mboten susah. Tapi nek kita menika mboten gadah kanca, akhiripun kita teng griya piyambak stres. Nek stres nemen nggih insyaallah biasanipun mboten dangu. Nah ning kempal ngeten niki kan kathah kanca. Terus napa malih enten pengaosan pikiran kita menika urip berkomunikasi, napa menika berbincang-bincang, mencari ilmu, menika nguripaken pikiran. Nguripaken pikiran. Nek kangge nenangaken pikiran kita zikir, maos Al-Qur'an. Zikir-zikir menika nenangaken pikiran, tapi kangge nguripaken pikiran menika kita kados ilmu kados mekaten menika sae sanget. Insyaallah kathah manfaatipun kita kempal wonten ing panggenan kados mekaten menika. Napa malih tujuanipun inggih menika menambah wawasan keilmuan khususipun agami kita, agami Islam. Acara menika napa malih niki wau dalam rangka pelantikan pengurus baru, pengurus remaja Masjid Taqwa. Anak-anak muda memang harus didorong untuk berperan aktif karena merekalah masa depan kita. Di tangan merekalah nasib masyarakat kita, agama kita, dan bangsa kita. Tanpa mereka kita beri kesempatan, kasihan. Kita tidak akan selamanya mengurus dan memegang tampuk kepemimpinan
di masyarakat. Maka mereka harus kita bimbing, kita latih melalui wadah-wadah yang ada, termasuk melalui remaja masjid. Nah, sing sepuh-sepuh nggih kantun tuturi handayani, tuturi ngandani lan bimbing, ngoten nggih. Nah, lajeng nggih sekedar untuk mensupport semangat anak-anak muda. Kalau wau sampun diwaos ayat Al-Qur'an, insyaallah surat Al-Kahfi. Ayat ingkang menggambarkan Ashabul Kahfi lan mugi-mugi saged menginspirasi lan dados spirit lan semangat para remaja masjid inggih menika innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ceritane Ashabul Kahfi niku inggih menika tiang-tiang nem, lari-lari enem wonten ing zaman rumiyin jumlahipun menika antawisipun 7 8 sak enten anjingipun asunipun nggih. Nah, menika keranten pemerintahan zaman semanten menika sewenang-wenang malah memaksa rakyatipun untuk menyembah berhala, menyembah selain Allah. Nah, Ashabul Kahfi menika termasuk tiang enem ingkang berpegang teguh kepada imanipun. Nah, kerantan merasa terintimidasi, terisolasi wonten ing setunggalipun masyarakat, akhiripun mengungsi ke sebuah gua lan dipun sebat oleh Al-Qur'an laminipun menika dipun tilemaken dening Allah laminipun 300 tahun. Masyaallah. 300 tahun niki lha nek dhewe umure mau swidak 70 berarti kan berapa generasi. Tapi niku biqadarillahi, atas kehendak Allah mereka bisa tetap bertahan meskipun tidur sampai 300 tahun. Ketika dibangunkan oleh Allah, salah seorang kemudian diutus oleh temannya supaya mencari makanan, ternyata duwike niku pun mboten laku. Duwike pun mboten laku, mergi duwike wis duwike kuno, masyarakate pun ganti generasi. Lan akhiripun ternyata nggih sudah berubah. Sing teng jawinipun gua menika sampun berubah sedaya, masyarakatipun pun lati sae, pimpinanipun inggih sae, lan akhiripun Ashabul Kahfi menika napa nggih akhiripun nggih dipun piringi pilihan nyuwun gesang terus atau dipun pejahaken, akhiripun nyuwun dipun pejahaken kemawon supados mboten dados napa menika masalah. Akhiripun dipun pejahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nah, innahum fityatun amanu bi rabbihim. Mereka itu adalah orang-orang pemuda yang amanu bi rabbihim, beriman kepada Tuhan mereka yaitu Allah. Wazidnahum huda. Dan kami selalu tambahkan kepada mereka petunjuk. Jadi prinsipipun generasi muda itu harus berpegang kepada iman, memiliki iman. Terus yang kedua adalah senantiasa berpegang kepada petunjuk, memiliki iman yang kuat, terus berpegang kepada petunjuk. Menawi kita umatipun Nabi Muhammad, petunjuk kita napa inggih menika Al-Qur'an lan As-Sunnah. Menika hal menika ingkang monggo kita warisi generasi muda saking Ashabul Kahfi. Enten dalilipun tentang pemuda menika setunggalipun hadis Rasulullah ingkang radi dawa. Sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh. Enten 7 golongan manungsa ingkang mangke niku wonten ing hari kiamat mboten angsal naungan kejawi tiyang kala wau. Salah setunggalipun inggih menika syabun nasya'a fi ibadatillah. Inggih menika tiang-tiang nem yang tumbuh dalam ketaatan beragama. Lari-lari enem sing remen teng masjid. Mboten ngantos lali salatipun. Nek azan langsung teng masjid ngata-ngata ibadah. Menika syabun nasya fi ibadatillah. Nah, supados tiang-tiang enem menika tumbuh sebagai generasi muslim ingkang taat, nggih dukungan tiang sepuh nggih perlu. Monggo tiang sepuh menika senantiasa ngawasi putra-putrinipun, senantiasa mendorong putra-putrinipun supados dados putra ingkang saleh salihah
remen ibadah dumateng Allah. Lajengipun hadis saknipun pemuda yang tumbuh dalam ibadah kepada Allah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Tiang ingkang hatinya niku selalu kumandil teng masjid. Mboten cemental teng mriku mboten. Tapi artosipun selalu berusaha untuk ngestokaken ke masjid, untuk menjalankan sholat jamaah, mengikuti acara-acara kajian kados mekaten, berzikir, iktikaf, lan lintu-lintunipun. Dados boten manah menika kok sing difikiraken gumantil tenggene niki pundi tempat wisata teng mriki niki. Pantai Kutang. Terus tenggene WBL, tenggene napa mari? Pokoknya niku mboten kumandel teng panggenan penggunaan niku, tapi kumantile nggih menika tenggene masjid. Nah niku ingkang sae. Nah monggo nika sareng-sareng kita bentuk generasi muda termasuk generasi tua ingkang tansah remen teng masjid. Nah menika termasuk dalil-dalil ingkang menginspirasi kita, monggo kita dadosaken inspirasi lan pedoman dalam rangka membentuk remaja masjid at-taqwa menika. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh sedaya. Kula menika niki wau wingi sajanipun dipun paringi tema kalian Mas Iman Syah menika tentang menyempurnakan apa? Mboten enten temane. Menyempurnakan apa? Cinta kepada Rasulullah. Ini berarti suasana muludan gitu. Oke. Niki biasa meringati muludan apa mboten nggih? Maksud iki. Maulid nggih, memperingati nggih. Nggih. Kala-kala nggih. Kala-kala mboten rutin. Nggih niki wau nggih kula dibisiki Pak Lubis nggih mungkin memberikan sedikit pencerahan seputar masalah-masalah muludan, masalah sholawat lan lintuninipun. Berarti nggih mboten patiya tebih saking tema ingkang dipun paringaken Mas Iman Syah niku wau. Bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh sedaya. Pertama kula badhe membahas masalah mungkin peringatan Maulid nggih. Pancen memperingati Maulid menika di kalangan umat Islam ada pro kontra. Enten sebagian tiyang ingkang mboten setuju melaksanakan peringatan Maulid, peringatan tahun Hijriah, peringatan nuzul Quran, Isra Mi'raj niku mboten purun. Niku biasanipun sumberipun saking tiang-tiang teng Saudi niku hampir rata kurang sepakat untuk mengadakan acara-acara terkait peringatan-peringatan kala wau. Napa malih ngantos berbentuk perayaan. Keranten menurut hadis Rasulullah ingkang naminipun perayaan ing dalam agama Islam menika namung kalih. Inggih menika Idul Fitri lan Idul Adha. Salintune niku mboten enten perayaan ing dalam masyarakat Muslim atas nama perayaan keagamaan. Atas nama perayaan agamaan. Ini perayaan nasional nggih mboten napa-napa tapi perayaan keagamaan niku namung kalih Idul Fitri lan Idul Adha. Milanipun tiang-tiang Saudi termasuk sebagian tiang teng Indonesia ingkang mungkin berkiblat teng mriku nggih nderek ngoten nggih mboten ngadakaken acara peringatan-peringatan kala wau. Dalilipun napa? Bilih Rasulullah mboten nate mrentahaken niku, para sahabat nggih mboten nate nglampahi, termasuk generasi tabi'in nggih dereng enten mboten enten critanipun mengadakan acara peringatan-peringatan kados mekaten. Jadi alasan historis tidak ada contoh dari Rasulullah maupun sahabat maupun generasi tabi'in as-salafus saleh tentang acara-acara itu. Nah, acara-acara peringatan itu baru dikenal dalam sejarah umat Islam sekitar peristiwa abad 11-10 Masehi atau abad 4-5 Hijriah pada saat perang salib, sekitar perang salib itu ya. Nalika semanten teng daerah Syam utawi sekitarnya di daerah pertempuran tentara salib antara umat Islam dan tentara Kristen niku ada kebutuhan untuk membangkitkan semangat umat Islam
mencontoh semangat Rasulullah dalam berjihad, berjuang, menumbuhkan semangat cinta kepada Rasulullah dan perjuangannya. Kemudian dikumpulkanlah umat Islam. Kemudian itulah menjadi sebuah acara memperingati Maulid Nabi. Tapi niku kan generasi termasuk generasi enggal. Generasi salaf soleh, istilah salaf soleh ini menika 3 generasi pertama sakbaripun Rasulullah. Generasi sahabat, tabi'in, tabi'in. Niku biasanipun generasi salaf terdahulu. Milanipun kok enten misalipun sebagian kelompok sakniki dados termasuk salafi, niku inggih menika kelompok tiyang sakmangke ingkang berusaha meniru mempraktekkan Islam sesuai generasi umat Islam terdahulu itu, generasi salaf. Nah, terus niku alasanipun nomor setunggal. Mboten enten contoh. Nomor kalih alasanipun inggih menika acara-acara kados mekaten menika nek dipun selenggarakaken niku cenderung mirip niru-niru tradisi, kebiasaan, kebudayaan ingkang sampun berkembang di kalangan umat non-Islam, non-Muslim. Gitu. Di kalangan umat Nasrani di dunia barat memperingati hari kelahiran Isa. Niku perayaan apa? Natal. Natal niku artosipun kelahiran. Meskipun ya biasanya pun tanggal selangkung Desember, padahal meskipun secara ilmiah, secara historis niku banyak yang menyalahkan bahwa Nabi Isa tidak lahir pada bulan Desember. Itu penelitian ilmiahnya banyak yang, dan itu lebih dipengaruhi oleh kebudayaan Romawi saat itu karena memang banyak pengaruh kekuasaan Romawi terhadap agama Kristen. Tradisi-tradisi lama Romawi kemudian dimasukkan ke dalam atas nama agama Kristen, kemudian jadilah itu perayaan Natal. Itu untuk kelahiran Nabi Isa. Tahun baru Masehi, wah itu rame. Itu tradisi non-Muslim, tradisi orang Barat. Isra Mi'raj, kita punya Isra Mi'raj itu dianggap meniru kenaikan Isa Al-Masih. Oh, itu kan mirip ya, kenaikan Isa Al-Masih. Terus tiang-tiang ingkang mboten setuju kalau mau berpendapat itu ada kemiripan meniru-niru budaya tradisi non-Muslim. Dan itu sudah disinyalir oleh Rasulullah bahwa kamu sekalian umat Islam pasti nanti akan mengikuti mereka, kebiasaan-kebiasaan mereka. Shibran bi shibrin, sehasta demi sehasta, dhira'an bi dhira'in, satu sejengkal demi sejengkal, sehasta demi sehasta, sedikit demi sedikit, hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Sampai seandainya mereka pun masuk lubang biawak, kamu pun juga akan ikut masuk. Itu prediksi Rasulullah bahwa umatnya akan niru-niru kaum-kaum non-Muslim. Sehingga kelompok yang tidak setuju tadi untuk menjaga kemurnian Islam dan menjaga wasiat Rasulullah itu mereka tidak mau ikut-ikutan. Ya lebih baik tidak usah, kira-kira begitu. Ini satu mazhab, ya. Tapi mazhab lintuni pun ngangsalaken. Yang ingkang ngangsalaken niku dalilipun ngeten. Nabi itu juga memperingati hari kelahirannya. Apa? Buktinya Nabi itu suka melaksanakan puasa hari Senin. Ketika Rasulullah ditanya, kenapa ya Rasulullah panjenengan kok nglampahi poso dinten Senin? Salah satu nipun jawaban Rasulullah inggih menika, dzalika yaumun wulidtu fihi. Hari Senin itu adalah hari di mana aku dilahirkan. Wa yaumun ub'atsu fihi, itu hari di mana aku diangkat menjadi rasul. Wa yaumun unzila alayya fihi, hari di mana diturunkan padaku kitab suci Al-Qur'an. Jadi Rasulullah merasa bangga terhadap hari Senin itu karena hari istimewa. Sehingga untuk mengenang itu beliaunya melaksanakan puasa hari Senin.
Tapi niku Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek kita ngarang poso dhewe niku nggih mboten angsal nggih. Nek Rasulullah niku pancen nggadah otoritas dipun paringi kekuasaan dening Allah karena sebagai pembentuk syariat. Nek kita ngarang-ngarang dhewe niku mboten angsal. Terus kangge alasan tiyang ingkang menyelenggarakan Maulid, buktinya Rasulullah nggih mengenang hari kelahirannya. Tapi dengan cara puasa. Artosipun sekedar mengenang kelahiran kan enggak apa-apa gitu loh. Terus ngeten. Terus pundi Muhammadiyah. Mungkin iki kena Masjid Muhammadiyah ya, Pak Azab ya. Menurut Tarjih Muhammadiyah menyatakan bahwa Muhammadiyah berpendapat tentang peringatan Maulid Nabi atau sejenisnya itu tidak ada dalil yang melarang atau yang memerintahkan. Jadi tidak ada dalil yang memerintahkan atau melarang menyelenggarakan Maulid Nabi, menyelenggarakan peringatan Maulid Nabi, peringatan kelahiran Nabi Muhammad. Karena itu hukumnya ya boleh-boleh saja pada dasarnya. Asal dengan catatan bahwa menyelenggarakan acara itu pertama, niatnya apa? Motifnya harus benar, tidak boleh salah. Terus yang kedua adalah kados pundi lan bagaimana kita menyelenggarakan acara peringatan itu. Nah itu ya harus dilihat ya. Niatnya bagaimana, terus kegiatan dalam rangka mengadakan acara itu seperti apa. Kira-kira bertentangan apa tidak menurut syariat. Nah, pertama masalah niat. Menawi kita menyelenggarakan acara peringatan Maulid dalam rangka menambah wawasan kita tentang sirah nabawiyah, mengingat kembali, mengenang kembali sejarah kehidupan Rasulullah untuk bisa kita teladani, kemudian mempelajari ajaran-ajarannya agar kita bisa mengikuti ajarannya dengan bagus. Kenapa tidak? Sama dengan kegiatan pengajian ini kan dalam rangka mengkaji ajaran-ajaran Nabi Muhammad. Apalagi mungkin kita nanti misalnya mengupas sejarah Nabi, kemudian kita mengambil teladan dari Rasulullah. Itu niat yang bagus. Dan bisa kita laksanakan kapan saja, di mana saja. Tidak harus pas tanggal 12 Rabiul Awal, tidak harus di bulan Rabiul Awal, di bulan apa saja nggih saged ngoten nggih. Teng masjid nggih saged, teng sekolahan nggih saged, teng musala nggih saged, teng griya nggih saged. Mergi niku amalan sing sae, tujuane nggih sae. Ini tujuane ngoten mboten napa-napa. Nanging menawi peringatan Maulid itu ada unsur kultus individu. Napa kultus individu itu? Memuji secara berlebihan dumateng Rasulullah. Nah mereka patut diwaspadai. Keranten Rasulullah mboten purun dipun kultusaken. Mboten purun dipuja-puji sampai terlalu tinggi. Keduren niku mboten purun. Rasulullah menika tiyang ingkang tawadhu, mutawadhi, rendah hati. Nah, nggih mencintai Rasulullah maknanya menika harus menghormati Rasulullah harus. Tapi nek kenemenen sampai melampaui batas menika mboten angsal. Keranten Rasulullah dawuh la taghlu fi dinikum. Janganlah engkau melampaui batas dalam beragama. Dan sudah dicontohkan oleh Allah siapa umat yang melampaui batas dalam beragama? Ikut tiang-tiang Kristen. Ya. Keranten menghormat Nabi Isa. Akhiripun ngantos ndadekaken Nabi Isa menika napa? Pangeran. Padahal Nabi Isa niku mung saderma menungso biasa, Nabi Rasulullah kados Nabi Muhammad. Tapi keranten terlalu berlebihan. Kemudian menganggap Nabi Isa itu bukan semata-mata manusia, anak Tuhan.